Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasisu mahausago Aroiba Oirage Nafamda Tarani Thuisu Batangkak amok puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Thazakibani matam amada mamok thazaba leite haina phauba khankibani wakhalna. Aduba thazaba khajik manghankibani. Mabu hanbada adubu ngasidi pulap subjinduna manghanbiri thazaba pomba. Oizaba thibo oiramle nungsi haibani khalluba. Matega malakpagi lambido mayam kapningbani. Adubu kapadi kaptre. Mayamgi wahangi pakhom piba ngamloi khangbana karisu tawdaba saduna lakle. Mana lakpaga mayamsu changnarasi haidana changnari. Hanagum ngasisu karisu haiba ngamhawda changlakli mayumda dumak. Hek changakpaga phamangda longna hiptuna khalli. Aduk chawkhataba aibu kari wini khandana aduguma lamjachaki khalini. Pangyayaba miyun ubra iba. Wakhaldo khajik amok laitharaktuna khalai. Ngambana mabu senajaba mabu nungsibiba. Akanba wahai ama phauba haitaba pamuna nungsina angang machada nungsina haibagum hairiba wahai khudingna thamoyda tonganba makhalgi nungsiba ma phaurei. Nahan makai khanjeludi mabu ngambana loinabaga atopana mabu loinabaga kayam khetnaba haibadu. Haujikta thamoyda ngambabu khangnu nungsirakli. Ngambabu nungsiba poklakpaduka sanjitki thapdoka pasanaduna kapninglakli. Monda mamay khumjinduna kapthorakli pena. Nungsiba kainaba animaki awaba nungaiba animak yansanaduna. Makoy aniki mathagta singthalaina anigi maramna hena mapinawhalli. Kapna thauna pumba khumjilli. Hayengdi soidana mamanabi anigi managda chatke haina. Mathangi numitun ngamba tumba haugatpaga phone lawduna message thai Sanathoida. Ngasisu paisa thatpa chatoira. Hana nangaiduna leirambago thuna halai ngasidi. Chatoini. Jagi sing bhajana charaga chatluko. Aduna jadi nasa sokani. Ai kanum hangena. Hoi. Hango. Nang handa kadawbi yawke. Wa ngangba mawong mataw mayamda hongbam leida. Kashi tawdeda. Ingonda hainingdira. Adui nate. Nangna hainingdede kaishu kaideda. Nangna haiba yare khanba matamduda adum hairo. Haidaba yade haina nangonda ina force tawra. Nangna free oire haiba kanda guide khala kanda aduda ingonda hairo. Thabak jatawba leibra. Paisa thatpa chapado aduna daba. Chatkani. Oh, phajana jatho. Hoi. Ai horen hala hairage. Ho. Ngamba. Long hiplaga makoy anina thanakiba message to amuk jingthat tawduna hanjin nukmi tawduna pai. Mathantaga mo makhol thokna nokjay. Angawba ole ngamba nungsi mangonda. Somdana Sanathoi brush tawba loibaga Aroiba pangal pumba khomjinduna singthagida lai. Geta lepaga phana koina lei. Pak hek changba ngamde manungda. Mana dumna leiringai leimana sumangda phi phawa thorakpada Sanathoina leptuna leibado ubada nukmi tawraduna. Haima. Karino icha sanana tabro. Kaino duda lepaga leiridubo lao. Chango odana kaidorino nangbo getuda. Sanathoi phathai changsinba sungamde ikaina leimade yengduna nokje. Lao ne hai nangbo karino noina handak ipun basibo. Imasu khallibani ko. Icha singse udaba kuirena mamana nungtigi solin. Lao akhoi singthasu magi kada leiban. Leimana tawduna anido manungda changminarekle. Manungda changakduna mayai kada chap lepi Sanathoido. Leimana karibu khanbano. Lainariba matawdu khangbagira nukmi muk hairakli. Lao dana sana kaigano duda muk lepaga leiridubo. Mama ai sida ngairage. Oho ai kaubirage. Leiramo. Leima changkre.
Machagi ka lairiba adumduda Sanathoi tumin leptuna leihauри Ikoi koiri masado hanagum tawdri Mamitu koina otuna koyeng yengi Ahongba leirabra haibagum Lainana tawduna singthaga loinana mama majani do puna thorang minari Sanathoi phamge haina tawrambani adubu phamdri Thorakliba mama majaduda mamit kuppa kawba makhai yengduna leire Singthadi maong amadani thorakliba Harangba mami su ude sauningba pendabagi mami amata sutadi Icham chama maithongni utlibadu Kari khaliba kari ningliba maithongdu Yenglaga khangba ngamde Malimda tangboygani khalli Singtha mana thorakliba maong adugi matawadu kari hain haigani khangde Laima nokvet tawraga aniduda hairakli Wari sanaramugo ima phi phobase amta loisilukige Wadu hairamaga thokre mapanda laimadu Singtha wangangda tumina dumak leptuna le Sanathoi makhong anidu tapna tapna thangzalaktuna Singthagi mangda lepi Hannei ngakte Singthadu warauri sauri pendabadu phatri haiba chimbal haidrabasu otliba matawduna hairi Singtha aido Wadu haiba ngamde Singthana otliba matawduna Singtha mamit anido tapna leitharagduna mangda lepliba Sanathoi di yenglakli Sanathoi Singthana yengakpaduda thangna pamba khomjinduna hairakli Ai soikre Ai matunga mohana noina saugadaba thabak tawraroi Ai noiga sumaina dumak lakna duna leiba ngamoi Aibu nang chayu Singtha Aduga aibu nakhoiga marakda kinthokpadi inthokanu Aigi nungsiba mayam marakda nakhoina tahaba leiti Singtha mitlu anida tapna ira haurakli Tamna chen tharagduna khajai thakduda pop pop tarakli Sanathoi makhut ani lonagi haina makhut ani punsinba haurakpada Singthadu yengba ngamdra mali makhutu tap pharakli kaplaga masu haire Lao leina hoda chausi Makhut paiduna chinglaga leina khoigi yum tamna lakli Sanathoi karisu haidi Singthana chinglibadu yaduna adumak inarei Singthana makhut paiduna leina khoigi sumang matonda lepi Singtha nikli ba khonjelda haurap tawna kaurakli Laina su imungda chak jaraga leirambani Singthana mapalda kaubadu tabada makhut sat hamdokduna makhut achotpaduga loinana maya ihigaduna chenthorei Sumangda Sanathoi khudang paiduna leplaga leirambadu ubada chela ambadu chap lepi Mamit kuptana munne yengi ngaihak Singtha su mamai tapna leisalakduna Sanathoi di yengai aduga tapna hairei Hai nangna hainingbadu Sanathoi nikliba khonjelda hairei Ai lali Leina Ai noigi punsiga laknaba ngamla Ai matungoina pamdaba thaba amu hana tawraroiba Aingonda nina saubada adu phar Leinaga Singthaga khara khene Leinadi saugali thamoida wakhalda leiba wa apanba leitana chimbal wangma lanba midani Mana kiba leite mana chumi khankrabadi hanba leitaba midani Aduga Singthadi nupini asengba nupi Ing tapi wangangbada mibu sumba ngami Nagpiba ngambagi thamoy ama pali Mayamdagi kahena chawba thamoy ama Kanamadada kuina warawduna leiba ngamba midanate Leina Sanathoi na haribadu taraga pairaga hairei Akhoi humtina bada nangna khwaidai selpai Nangna selpai haidana Hantharaduna akoina tawba thabak haiba wa hanthana lawrambadi yai ado nangna du tawi haidana isani sabu hanthana yengadaba midade nate Nangna khoida ngami no muklibado adugi saruk chama henane akoi sumuk pangami Nangna darkar ta dekhan mami kuptana akoina sira phau changoina khanma ngami Leina Aina noi hanthana khankiba leiti Aina heli mayamdagi haina nongda khanbas leiti Aina khatpa langbada luklubana Noi nei bu saugani
Nangna khatpa langba akhoi kaisu haidena mafam matam khangdaba miga marup oiba akhoi kaya mangjai nang khangamoi nangna khangdaba do thawdok tu bahak tenga na thengna ba khoi di khangi yararoi khangduna singthana tapna themjilai laina yare to mana su fazana harasibo saurugumsi laina kapla ka hairei gado boy tok tuina akhoi na kya wakhi ma khangbro akhoi na nungai taba khangna mana mage pa ma tok khibana tro akhoi sibo mana loina ningma ong da loina ba yabra akhoi bu nungsi di hairaga akhoi na kari pam ni ba ba nongba da su khandaba mana khoi bu kadai pho bu nungsiram doino Sanathoi su kaptaduna ai soikre ai ma ngakpiyo laina sumang dukong tharakduna Sanathoi ke nangalda khupangna tharaga kapang tawdun hairi nang yam phataba nupi na aise akhoi se nang na kyam hale khangbro phatabi ni na phatabi be nupi aise ni mayam do kaplambadagi pi tana chimbaldu nokpet tawnarakli ahum do sumang do pulak konduna muknokli amuk kapi kumayamo oina tawkri hayang dek jam haidokani haina mayam waba lawnari ahum du pass fail gi wadi to khraga leiba yadri hayang haidokani haibadu metric exam thakiba mayam do leifam chafam khangnadri tumba jaba changnadri aina khanjabadu dagi hena phangadra natraga tana phangadra watna phangagana kari tana phangagana kari pass tawgadra fail oigadra natraga karam thogadaba haiba wakhalna charangnabada ahing tumba yanadri ahumdu chakpuna chaba loiraga exam haidokpaduda yumda leiba talli leiroi se haiduna makhoi hom puna thorekli ising chawba matangni main road tagi khara changsilaga leiba pat adomna mayamna nga phaba yengu se haiduna lakpani ising mayam do ubada exam gi tension ga loina mangkri ising sanabada nungai jabi haidu oirabad sanaba yamba sanari migi in tharama mapu leitaba singadu jangsin soli makoina sumna leiringai pung ahomlam tasinkhri ising sanabadagi theidoklaga turel mapana domda sumla I ahumdu hawjita da khalakli ngai haklera de exam haidu oni do haidana ngasai makhailang ningai pakhalamdabadu hawjita da pakhalakli tanjadu da breden ni message lai message reply pibage mahod koloina handuna tawsili tabrede how Nui ngasi exam haidoni haibadu kamang tawri haige kyang wali jano khangdri hauzi phawgiri kem tadri pass tarok tuina tro khangde ai mhyun yam cho phone paina brede karino ma somda wari sarba matum hairi position holder khaigi list to in hai ha atu de ko sa haidu ke harani na kamang tawba tanjadu the message lakpagi vibration mangle Sanathoi na kongdagi phone do thangdukduna yengbada ngambagi oirami roll number hairo message tu bada phone do na kongda thangjinduna hathu haire ai somda warim pe saki aduga ko nong phawragi oho phone do kakpaga ni duda onsteduna makuna thabak da pairaga haire dangambana roll number hair oi ai mi hose ya je pakhat bana singthana khangning haire call do aduga hang khangsu khangningi pasu pakhal gyan dari daisi Sanathoi ngambagi number duda call fat tawsil hek pairakpaga ngambana roll number hairo Sanathoi singtha do ansilaklaga singtha nangyan hairo ngamaroi nangyan adum yeng adum khangdaw leire dobo laina da mo ansenduna nangyo ina piro leina ngamzaroi noi adum yeng na Sanathoi sorgado sangna hondoklaga hairei ngamba ngai ha khomagte tumin lai mana tumin lai khebadu da Sanathoi na kaidorgada ngamba yauroktraba mingonda thari hairaktre ngakdangai ahum de leifam chafam khangje jetlambaga chap leplaga turel mapana phamambani asomdagi ngambana Sanathoi nang feloi de kamai tawduna ngambagi wandu da Sanathoi phana puna bayada lambi tu da o khongna kap thorakli nakanai ani du su Sanathoi de yengduna angang machagum ahum du lambi ni ga khangdaba makhai loina kap thorakli ahum du gi makhol du da ngamba noklaga
Angaubi, yari, ngagapadi, pipa mo ko. Adu isaro, atay roll number do hairo. Sanatoy kaplaga anido doon sinduna kapngang laga hayrakli. Noy anigi roll number hairo. Laina asu kapla duna, yari ko, result kamte khangzaning te. To, kemting biran. Ngammanok le duna. O, feel nati, ay napagitaw. Sige wahay matik sa haibaga nang hangda kayo, waway ka kapsalay niya. Second day awri harak pa ni. Sanatoy kaplambado jak lip laga, asin bayra. Hoy hey, ay bu pagi kam taw kidro. Muchi, nang ni mo pa kalaga kapanda na. Atay gido hairo yari. Anido kishu roll number hairaga yengbada anido sa first day awri hairagli. Direct magto di horan result out oiraga yengo haidan hainari. Ahumdo aduki matik haraukri. Makoy na yung yaurakbada exam haidoklaga wawa launari. Makoy ahomgi jangdo na yengbada sanantoy gina 52%, lainagi na 67%, aduga singtagi na 78% jatu na pasta ramli. Numit homnidi yung amada mog ja ahomdo yam dungay kri. Parents sing sumachagi ahanba pallamadong nalalagpada apian mapok na kri. Haujik na, school si kaday ditang bahay na amuk kanaragli. Exam pass taw ba numita ahumdugi kudak-kudak da jatto na makoy na apamapon amamam sulayruri. Sanatoy di mabong haraw manduna sanagilik amaso thonbiri. Sanatoy, breden nga wari ka na tawri, breden na. Pass taw robani na akoy school na tamdong ko. Ay tantam ba di tali, lay na hagawarin ta sakigi. Aduda kangdi, akoy school na tamda bayar. Ay na imana pa mayam da nang tamanin haikraban. Aduna mayam mamangda ay tuapan bayari ko. Nang di ka ba Aroiba, ay nayari so hydring ay da. Ay na tamba school da tamda na nang kada na tamba school da tamgi hayno. Imana bi mayam nga po na tamba na hena nungay ba ni. Adoy di. Yari ko, yari ay sini. Ay wari imta saro kigi. Hoy, ado soy ba di ada ba ni ko? Phone thamlaga sanantoy mayum lagi thorak duna singtha hoy ki yum lom da lagri. Somnana singthagi yumda lainaga singthaga wari sari. Anido puna tizi tamasi puna tamnaba sanatoy so hairasi haiduna yanari. Makoy ki parents na so makoy da suggest tawrupani tizi si aduga moy na so khara pamjaba oibaga maduda tamnasi haiduna yanakiban. Anido na pamungda pamduna wari tawringai sanatoy changai. Lainana nang lagpatan jari school di wari sanaramini. Sanatoy sa pamungda kakat na hayrakli. Ay so doy wari sagen lain. Singtha na tap na akoy mahoy na so hayba. Lain akoy mamahoy na so yaba. Tizi doing tamasi. Napingag na so tamba o sasuloy na payan hay. Sanatoy haypet sugat na hayrakli. As ay na di brede na school at punatam si haygalaga. Ado school da nang nasoy na hayrani kang danam ay naso hangaban. Ado kaya pabayog din haiban. Sa atraso kaya tam din haiban. Sanatoy na, kaino school ba sa atro tamdraga hekta pati kamay haiduno. Tamay nga kang dong ni kaino dodi. Mina tam na drise pabawali haibay ni sana. Nang bredendo hostel da layba sunati. Ado na mayam na so, adum tam na ba tizi daw na dumtam si kaino. Kaino maso 12 to hostel da layar doin. Ado na to no una bagay subhang Aroiba. Tizi dadi larik ay bingang to iram. Aduna ay dahi sa itaban na kizay. Kaino sana, hay tabay sa dita mahirag daw. Hay napakarohan adaw ni kaino. Miya bahay sinam, isa daw na ning basupog to. Competitive wang doon. Sana to'y piri-piri ka daw kalekli. Yar, no hindi larik hay ba nina adumtam. Ay di larik sa hay tabay nina ne, asda adumtam agi. Larik hay ba no na, larik hay tabay ka kay supunin ponte. Larik kilam da, ay sukang. Laina kontal ka duwang kalaglaga. Yam taning di ko tay dia, sway sa ngam thok nar ka ni. Sana to'y sukap ngang tawraga ngang lekli. Poning da bay na dro, nang to'y da. Kana na poning da bay wahay na raga, siri pagadab do kana ba ni? Yari kami. Singtana ani siri sway da namang hawrag patari, maray si kamdo na tim jilekli.
Yarise, to Osanima. Man has ya Brahabanida, putting the Baito in Kanaga, Hazana to Haragaluri. Aduga Manamasi, they said a Cochiwaranga Mukotana. Sanate Mapicado, Makut Kunam to the Taitoklaga, Piri Period, Adumak Lake. Mataududa, Lainana Mo. Ying the car, tell us either. Kanana on the Puge, Nankapituba. Wanganga wake up Neradi. How's it a Taromaro or a cup ora? Sing Tana Muxulina ding do na. Yari Balina, to Ukadorage. Laina Majunga the Pitok do not to min lakri. Sana twinning Ningam a home do, bread and quick school at them behind the yanari. Laina di, song Yaraban. Numidang then, Gambaka Mrs. Kanatanari. School do, Adudatam Ganuba. Laina in Haiba do the rub, Ginum Tabu. Asidatam on a quabubo, Asidatam on a quabubok Nahai. Noibubok the boo, school up Pavagam the Canbaito Zalo. Me a Kurzana so Adu the pain Harapain. Karambojan, school can montong Nahi Creda. Me a quay mate Kurzana Kalin. Adu already, Nungtiga school say, Tenotin and Nato Badard. I distant Hariga Punata to say. Han Badapuna had a so, Tin Bagade Tinge. Moina Saura de Kamandoba. I know Saura Pukidi, Gam Kandabra. Kali, Saukan. Adudi, Tin Bagiwasi Anarasi. Sanatu Sur Amutang Hondok Laga, my sister Mukdive Dowi. Madam Kara, Hawrak by the day, Sankawagapuna Jackie. Aduga Kara later Ganang Till. Kara the Gam Guinan. Ta Anina Jaga, ahum. Namaro. Tama Fana, Naibangamoy. Adu Diari. Yana Basil. That ready, I sounding the Torkani. Sanate my sister. And from Kangji, Aduga pull up some jilega, Okum Amakak Hali. Tumage, Tumning, good night. Tum. Queening I Bangamo Habado, Tumbadening Singagatum. Naturally, Mangdalanga, I not chain Gadam Nikam.